saɖaga na wò dziyiyi. Afɔdzo, ame, afɔdzo, ame mevɔna le eƒe me o. Ɣesiaɣi ko la, amewo le eƒe me. Afɔ ɖeka, afɔ ɖeka, zɔ kple ame aduadu. Gblɔ nɛ be mebe míazɔ wò afɔ ɖeka, eya hã tɔ ɖeka. Miava kpɔm fifi laa. Afɔɖitome, afɔbayɛ kple afɔtikpɔƒe si afɔkɔe le. Afɔ meblea ame o. Ne èle nane dim eye nètso afɔ ɖo eŋu yi edi ge la, àke ɖe eŋu kokoko. Afɔ tsɔtsɔe, wɔ kabakaba, ʋaʋã kabakaba. Afɔ netsɔ na wò, wɔ kaba. Esi míese lɔri dzɔgbevɔ̃e si dzɔ ŋu nya la, afɔ tsɔtsɔetɔwo ya dze agbagba de teƒea hafi kpovitɔwo gɔ̃ hã va. Afubaka, ŋkɔ si woyɔna ne tagbamu si le keta kple adzierenyigba dome. Baka nye ɖugbe si gɔmee nye ta. Aƒe tagba tu dzo ɖe ŋunye alo ŋuwò. Lãme ƒe fafa le kuvia alo nyadzɔɖeamedzi aɖe ta si wɔ be ame mete ŋu yi dɔ ɖe wɔƒe abe ale si wòɖui la ene o. Agbaɖɔgbaxɔe alo agbanagbaxɔe. Nutsɔ sue si wotsɔna dana ɖe nutsɔ gã xa alo dzi hetsɔna. Agbadzamedzi, egbã agbaɖuɖu, agbadzedzinye, meɖu agba. Nu kae he agbadzamedzi gã sia va dziwòe? Nyadzɔɖemedzia dzi gã aɖe. Agbakɔ. Tsihe si wotsɔ ka wɔe menye avɔ alo ʋutsihe o. Stia. Nyitsɔ koe xɔ̃nye sia ƒle lɔri zi gbãtɔ eya ta eya ŋutɔ medze agbakɔ la léle gɔme haɖe o. Ɖevi aɖe le ekum gbɔ. Agbasame. Takpekpe. Wonɔ takpekpe. Wonɔ agbasa vevi aɖe me nɔ nya aɖe me dzrom hafi mede. Nyadrɔ̃ƒe, vevietɔ aƒemenya alo ƒomenyadrɔ̃ƒe.